Nou ti vinn isi le 28 fevriye. Demin fer 3 mwa depi nou la. E mo finn gagn desarz lopital le 17 mars. Mo ti sipoze al Rodrig le 27, avek le konfinnman, pa'nn gagn ale. Pi mo'nn reintegre ankor dan lopital ENT a Vacoas. Epi le 28 mars, bann la finn fer ENT vinn an sant de Covid, e la finn transfer nou a lopital Victoria Candos. Ete nou dan lopital Victoria Candos, kot nou finn gagn enn problem avek enn infirmie. Infirmie la finn dir mwa kouma, ki to ankor pe fer, twa, parski to'nn gagn desarz, to pe bizin fer plas pou si gagn pasian Covid, nou pou oblize mete. Lerla mo finn sonn Rodrig, social worker, finn fer demars, mo finn vinn isi le 14 avril. Depi le 14 avril, kan mo vinn isi, madam la finn dir mwa kouma zot pe pey zis lozman, de kote manze, de kote bwar, nou mem bizin aste, nou mem bizin kwi, nou mem bizin lave. Nou finn vini, nou finn kwi, finn aste. Seki nou ti ena, nou depanse. Epi, depi ki nou la, lotorite konserne Rodrig, bann DH, ninport ki se swa le sekreter, zame zot inn resi rant an kontak ek nou pou zot explik nou lefe. Kan eski zot pe rapatriye le pasian a Rodrig, me nou, nou finn tande dan High Power Committee, ti dir nou ki, ti dir Franchette Gaspard, ti dir limem a haute voix, ki le 5 me, nou pe rapatriye tou nou pasian pou nou fer vinn Rodrig. Epi finn met lockdown, pena nanye ziska mintnan. Nou pa pe tann okenn bon nouvel, nou pe gagn. Me mwa, mo redemann ankor, mo ti a kontan ki lotorite Moris, li pran sa an aksion bien, pou li kone mem le minis de la Sante, pou li kone, e le minis de Rodrig osi, pou li kone ki bann problem bann pasian la pe gagne a Moris. Se pa selman mo tousel ki pe soufer, ena plizier pasian pe soufer, ena pasian, zot inn gagn desarz, misie, madam, enn Apollo pe manz de dimoun. Enn Apollo manz de dimoun. Aste de Apollo, pe gramatin, gramatin pou tanto. Se sa le soufrans. Me mwa, mo trouve boukou dimoun a Rodrig pe met lor Facebook, lor Real Talk, nou pa aksepte pou les vini, pou les vini, pou les Rodrig vini, atansion, vinn amenn malad Covid a Rodrig. Me mwa, mo dir kan ferm frontier, ferm frontier, Mauritius pa gagn drwa ale. Mwa, mo dir kan ferm frontier osi, Dornier osi pa gagn drwa sirkile al Rodrig parski li osi enn avion.